Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, kambali kito basobok, dunsanak, dalam baraja pasambahan. Kini kito akan malanjutkan baraja pasambahan tentang kato mampaiyokan yang kaampek, dunsanak. Sabalum dunsanak manonton video iko, jan lupo di-subscribe, dunsanak. Kamudian diagiah komentar di kolom komentar, dunsanak. Supayo ado tukok tambah dari ambo, dunsanak. Oke, dunsanak, kito mulai. Sapanjang panitahan Angku Pandito Tako, kok didonga olah rancak bunyi, kok dipandang olah rancak rupo. Tapi samantang pun baitu, pihak ka badan diri ambo, bak ibarat buruang pipik mah, Angku. Apo sabab dek karano itu, Angku? Manjalang sayok ka dikirai, malakik kaki basitumpu, diila kato ka mupakaik, rundiangan dibaok baiyo mah, Angku. Mananti Angku sakutiko, Angku. Itu bantuak kato mampaiyokan yang kaampek, dunsanak. Jadi, mano yang akan dunsanak pakai bisuaknyo, terserah dunsanak. Itu tergantung pilihan dunsanak. Yang singkek jadi juo, yang panjang jadi juo. Oke, dunsanak, jan lupo di-subscribe, dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.